Rosanna, on arrive, là. Où ça, donc, Joseph Arthur? Ben, au ras le petit bois, où il y a bien des framboisiers. On n'est pas venu ici pour cueillir des framboises, mais pour pratiquer nos chansons. Oh, Rosanna. C'est le temps de chanter, Joseph Arthur, pas de faire cocorico. Rosanna. Non, passe-moi un cordeau, là. Comme ça, je serai certaine au moins que le joual, il prendra pas le mauvais chemin. Figurez-vous que tous les ans, je dis à ma femme qu'il faut pourtant, qu'on aille pendant qu'on existe, ouais pour si là c'est un Baptiste, à force la tourmenter, j'ai fini par la décider. À Montréal en arrivant, comme on était des habitants, la première chose que j'ai dû faire, c'était de me renseigner, c'est clair, pour voir comme de raison où se passait la procession. Comme je demandais ce renseignement, on m'envoyait au pied du courant, Je cours aussitôt dire ça, ma vieille, ça n'a pas de bon sens, une chose pareille. Hey, sacré bateau, la procession passe pas dans l'eau. Ma femme me dit on va y aller, C'est pas bien loin, on va marcher, Au pied du courant, on s'amène, c'était le bon yen de bon yen. Que la procession passait, puis du monde vous dit qu'il y en avait. Franchement aussi vrai que vous êtes là, N'avais jamais rien vu comme ça, Il y avait des banques pis de la musique, il y avait des chars allégoriques, des gens de tous les métiers, des juges pis des mariés. Figurez-vous que tout d'un coup, je vois venir Ticoun de par chez nous, Je lui lâche un wagalou, Ticoun, mais v'là t'y pas qu'un bouton jaune me dit, hey, toi là, fais pas ton train, alright que je dis, je te verrai demain. Hey, toi là, fais pas ton train, alright que je dis, je te verrai demain. Comme de raison, ça m'a saisi, mais tout d'un coup, j'entends des cris, Ma femme me dit, coudon, Arthur, regardons de beau petit Saint-Jean-Baptiste. Hey, quand je l'ai vu, criait hurrah comme un perdu. Il se faisait tant comme de raison, Pour la bonne femme, criait-on, On pas cliquer pour la campagne, mais ça va bien crier, crier. Je me souviendrai certain, la procession du 24 juin. La procession. En revenant de la Vendée, pourquoi je veux me racotiller, j'ai rencontré 3 cavaliers, dites racotillez-vous, pourquoi je veux me racotiller. J'ai rencontré 3 cavaliers, pourquoi je veux me racotiller, 2 à cheval et l'autre à pied, dites racotillez-vous, pourquoi je veux me racotiller. 2 à cheval et l'autre à pied, pourquoi je veux me racotiller. Celui d'à pied m'a demandé, tu te racotillez-vous, pourquoi je veux me racotiller. Celui d'à pied m'a demandé, pourquoi je veux me racotiller. Où irons-nous ce soir coucher, tu te racotillez-vous, pourquoi je veux me racotiller. Où irons-nous ce soir coucher, pourquoi je veux me racotiller. À la maison d'accoutumée, tu te racotillez-vous, pourquoi je veux me racotiller. À la maison d'accoutumée, pourquoi je veux me racotiller. On a couché chez Salomé, tu te racotillez-vous, pourquoi je veux me racotiller.
couché chez Salomé. Oui, je veux me racotiller. On a dansé toute la veillée. Tu te racotes, racotiller beau. Oui, je veux me racotte. Oui, je veux me racotiller. On a dansé toute la veillée. Oui, je veux me racotiller. Des brises barrières à tout casser. Tu te racotes, racotiller beau. Je veux me racotte. Oui, je veux me racotiller. Des brises barrières à tout casser. Oui, je veux me racotiller. On a couché dans le poulailler. Tu te racotes, tu me racotes. Oui, je veux me racotiller. On a couché dans le poulailler. Oui, je veux me racotiller. Avec les coqs à nos côtés. Tu te racotes, racotiller beau. Oui, je veux me racotte. Oui, je veux me racotiller. Avec les coqs à nos côtés, moi je veux me racotiller. Le poulailler a défoncé, qui te racotiller beau. Moi je veux me racotte, moi je veux me racotiller. Le poulailler a défoncé, pour moi je veux me racotiller. Avait fallu tout décamper, qui te racotiller beau. Moi je veux me racotte, pour moi je veux me racotiller. Moi je veux me racotte, je veux me racotiller. Maudit grattage de maudit grattage, maudite mouche noire, maudit pou, maudite puce et tout. Gratte par-ci, gratte par-là, que ce soit y a bûché de l'épinette, ou à se virer dans sa couchette, gratte par-ci, gratte par-là, gratte jusqu'au sang, gratte jusqu'à la moelle des os. Il y en a qui disent que dans le bois, ça devait être ennuyant des fois. Ce qu'ils savent pas, c'est que dans le bois, on avait bien de la compagnie. Maudit grattage de maudit grattage, maudite mouche noire, maudit pou, maudite puce et tout. Quand on parle de ça, il y en a qui lèvent le nez en disant « C'est bien écœurant de parler de même. C'est des affaires privées qui n'ont pas à être racontées. » On voit bien que ces gens-là, ce qui leur manque à pas douter, c'est de s'être pas assez grattés. Quand on descendait des chantiers à Noël, ou ben donc à la Trinité, avant même que de nous embrasser, nos mères puis nos fiancés sortaient le peigne fin puis l'huile à lampe pour nous éplucher. Maudit grattage de maudit grattage, maudite mouche noire, maudit pou, maudite puce et tout. Quand t'as bûché toute la journée, qui fait un fret à te geler les respires, puis que tu rentres au chaud près d'une flambée, tu te sens tout d'un coup le sang qui bout puis des créatures t'envoient partout. Maudit grattage de maudit grattage, maudite mouche noire, maudit pou, maudite puce et tout. Puis quand le foreman a éteint le fanal, tous les gars sont pris du même mal. Ils se demandent de quoi c'est qui démange le plus. Heureusement qu'il y a les bibites, comme ça tout le monde peut dire maudit grattage de maudit grattage, maudite mouche noire, maudit pou, puis maudite puce et tout. Ce que chacun sait bien, une vérité qu'on peut pas répéter, dans le cœur des gars, c'est une créature, surtout, qu'elle soit de la paroisse ou bien d'ailleurs, qui fait que ça frétille sur la couverture. Maudit hiver, maudit frima, arrive la drave qu'on part de là, maudit grattage de maudit grattage, maudite mouche noire, maudit pou, maudite puce et tout. Je sens que ça ne va pas. Il me dit si t'es malade, va faire une promenade. T'as des boutons sur le nez, va te faire vacciner. T'as des boutons sur le nez, va te faire vacciner. Mon nom qui est charant,
j'allais mourir. Mais me remettant de suite, je lui dis pas si vite. Veuillez tout m'expliquer avant de me vacciner. Veuillez tout m'expliquer avant de me vacciner. C'est ce que je dis en deux mots, pour éviter des mots. Si ta femme n'est pas sage, t'es sûr d'être en ménage. Mal nourri puis roué, si t'es pas vacciné. Mal nourri puis roué, si t'es pas vacciné. Vous êtes sûr que c'est pour ça? Puis en retirant mon bras, eh ben c'est inutile. Ne vous faites pas de bile, voulant pas me marier, je me ferai pas vacciner. Non, pas me marier, Je ne vais pas vacciner. Mon père n'avait garçon que moi, des mitaines pas trop en hiver. Mais au chantier, il m'a envoyé en souliers de le nez mauvais. Dans le bois tout le temps, beau temps, mauvais temps. Mon Dieu, que c'est donc de la misère. Puis des chaussons, puis des chaussettes, puis des mitaines pas trop en hiver. Mais au chantier, il m'a envoyé des mitaines pas de fausse en hiver. Là, le foreman qui est un gros boulet en souliers de l'année mauvais. Dans le bois tout le temps, beau temps, mauvais temps. Mon Dieu, que c'est donc de la misère. Puis des chaussons, puis des chaussettes, puis des mitaines pas de fausse en hiver. Le foreman qui est un gros boulet, des mitaines pas de fausse en hiver. Il avait manqué de m'estrappier à souliers de l'année mauvais. Dans le bois tout le temps, beau temps, mauvais temps. Mon Dieu, que c'est donc de la misère. Puis des chaussons, puis des chaussettes, puis des mitaines pas de fausse en hiver. J'avais manqué de m'estropier, des mitaines pas de fausse en hiver, parce que je savais pas travailler en souliers de le nez mauvais. Dans le bois tout le temps, beau temps, mauvais temps. Mon Dieu, que c'est donc de la misère. Puis des chaussettes, puis des mitaines pas de fausse en hiver. Parce que j'avais pas travaillé, les mitaines pas de pouce en hiver. Les pieds pas chouets, pas détripés en souliers de l'année mauvais. Dans le bois tout le temps, beau temps, mauvais temps. Mon Dieu, que c'est dans la misère. Puis des chaussons, puis des chaussettes, puis des mitaines pas de pouce en hiver. Des pochouets, je vais détriper, des mitaines pas de pouce en hiver. Puis comme il était bien plus gros que moi, en souliers de l'année mauvais. Dans le bois tout le temps, beau temps, mauvais temps. Mon Dieu, c'est donc la misère. Puis des chaussons, puis des chaussettes, puis des mitaines pas de pouce en hiver. Puis comme il était bien plus gros que moi, il imitait pas de pouce en hiver. Je suis pas resté pour l'obstiner en souliers de l'année mauvais. Dans le bois tout le temps, beau temps, mauvais temps. Mon Dieu, que c'est dans la misère. Puis des chaussons, puis des chaussettes, puis des mitaines pas de pouce en hiver. Ça fait que ma mère m'a dit, Rosanna, ton père pis moi, on peut pas l'empêcher s'il veut venir accrocher son fanal. C'est un bon garçon. On peut rien lui reprocher. À part que sa famille a pas de bien. Puis qu'ils sont pas non plus de la paroisse. Moi, Antoine, je le connaissais pas. À part que de l'avoir vu de loin à la messe. Rapport que sa famille avait pas de bain,
dans les bancs des premiers rangs. Les autres filles le trouvaient beau. Moi, je le trouvais pas laid. Il aurait été laid que ça aurait rien changé. Un homme, c'est pas fait pour être beau. Malgré que quand il l'est, ça lui enlève rien de l'être. Moi, je le guettais pas venir, comme de raison. C'est ma mère qui a crié « Rosanna, v'là ton prétendant qui vient accrocher son fanal. » Pauvre Antoine. Il avait beau l'accrocher, c'était dimanche après-midi, puis il faisait beau soleil. Il marchait à pied, plus vite que sa jument. Une vieille picouille qui traînait de la patte, puis un vieux buggy tout démanché avec des roues qui faisaient coing, coing, coing. Antoine, lui, on aurait dit qu'il avait des ailes. Tellement il montait vite, la côte à pic. On s'est assis dans la balançoire, ben en vue de tout le monde, comme de raison. C'est vrai qu'Antoine n'y était pas laid. Même si ses cheveux avaient l'air d'être fauchés comme de la fardoche plutôt qu'au ciseau fin. Il m'a dit qu'il voyait pas d'autres filles que moi. Que la nuit, il pouvait pas dormir. Puis qu'il avait commencé à bâtir dans le nouveau rang d'en haut. Moi, je tenais les yeux baissés pour pas laisser voir que je pensais déjà comme lui. Quand mon garçon Lionel s'est marié avec Noëlla, ils sont allés à Québec pour fêter le noces. Ma fille Juliette est allée dans les vieux pays, même si elle avait 2 enfants et qu'elle était mariée depuis 7 ans. Antoine puis moi, on n'a pas fait le tour du monde. Mes enfants. La maison de mon père était dans le 2e rang. Antoine avait bâti la sienne au bout du 6e. Le voyage de noces a duré 1 heure en tout. Ça a été le voyage le plus long de mon jeune temps. J'ai pas tout appris. Mais j'ai appris assez pour me rendre jusqu'ici. S'il y en a qui veulent aller plus loin, ils ont beau y aller. C'est pas moi qui va les retenir. C'est à chacun son tour, comme on dit, d'ouvrir les chemins. Quand je vois Anna, oh, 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 je sens mon cœur flamber. Bébé, je désire l'embrasser. C'est, sur sa belle bouche fardée. A, B, C, D. Quand je vois son nez, je fais pas comme Joseph. F, sans l'interroger. G, je cours et je l'embrasse. I, F, G, H. Quand je monte au Fanny, I, voilà comment j'agis. J, et dans ce petit corps, je suis monté avec elle, et elle. Elle me dit je t'aime, M, mon petit coquin d'Arsène, M, viens t'asseoir mon coco, oh, sur ce petit canapé, M-M-O-P. Je lui donne un écu, et puis je me donne des airs, elle me marque sa tendresse, S, pour me réconforter, QRST. Après cette entrevue, elle croyait m'énerver, bébé, en parlant de son Félix, X, elle en a une 12aine, UVXL.
Le voile est fatigué, Rosanna. On pourrait s'arrêter puis en profiter pour s'étendre un petit brin. Étends-toi si tu veux, Joseph Arthur. Oui, j'ai oublié ma corde à linge. Me semble que si on s'en reposait un petit brin, nos voix seraient meilleures après. Tu penses pas? Il parle pour la tienne. La mienne? Eh bien, en tout. Ouais. Puis fais pas ce air-là. Si tu veux qu'on reste ensemble, tu fais mieux de changer de face. Puis, Rosanna, aimes-tu mieux ma deuxième face? Ça peut s'endurer. Comme ça? Non, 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 non. Un tout petit. Bon. Juste un, Joseph Arthur, juste un, mon sacripant. L'empereur d'Autriche dit, l'empereur d'Autriche dit, au roi de plus son ennemi. Baisement, la paix sera faite, mon lurette. Baisement, la paix sera faite, mon lurette. Le roi de plus a répondu, le roi de plus a répondu, je ne baiserai pas ton je ne baiserai pas ton sans sera la paix sera pas faite, mon lurette. Sans sera la paix sera pas faite, mon lurette. Le grand Napoléon survint, le grand Napoléon survint, qui dit, vous baiserez bien le mien, qui dit, vous baiserez bien le mien. L'un à gauche et l'autre à droite, mon lurette. L'un à gauche et l'autre à droite, mon lurette. Le grand Alexandrin courut, le grand Alexandrin courut, pour voir baiser un si grand pour voir baiser un si grand il a juste la salunette, mon lurette. Il a juste la salunette, mon lurette. Un gros bruit sorti de cette un gros bruit sorti de cette qui les a tous confondus, qui les a tous confondus. Avec la poudre d'escampette, mon lurette. Avec la poudre d'escampette, mon lurette. Oh François, oh mes amis, oh François, oh mes amis, qui voulez vaincre vos ennemis, qui voulez vaincre vos ennemis. Prenez des canons qui pètent, mon lurette. Prenez des canons qui pètent, mon lurette. Excusez-le. Mon père m'a toujours dit, Joseph Arthur, pour bien faire dans la vie, il faut qu'un homme soit du bon bord. Il n'y a pas à dire ce que le père a dit, c'est le gros bon sens. Quand j'étais petit, à ce qu'on m'a dit, puis que c'était l'heure de prendre le sein, paraît que sans me tromper, que ce soit une nuit ou ben un jour, moi, Joseph Arthur, je commençais toujours par le téton qui était le plus lourd. Et du bon bord, il n'y a pas à dire, c'est le gros bon sens. En âge de jeunesse, j'ai vu tout de suite qu'une créature, fallait l'asseoir du bon bord pour l'avoir à sa main. Une main pour y caresser les cheveux, puis l'autre asseoir pour fumer sa pipe, ou ben donc agrémenter la conversation. Et du bon bord, il n'y a pas à dire, c'est le gros bon sens. Sitôt engagé pour faire des chemins pour notre premier ministre Lomergouin, ça n'a pas pris goût de tinette que j'étais devenu foreman, les mains dans les poches, au lieu de que journalier à suer sur la gornotte, une pioche entre les deux mains. Et du bon bord, il n'y a pas à dire, c'est le gros bon sens. Puis de foreman à grand boss, non plus, ça n'a pas été long. Quand j'ai compris que ce que nous autres, on appelait les chemins, eux autres, ils appellent ça de la boirie. Puis à Québec, le sous-ministre puis moi, Joseph Arthur, on s'appelait sans façon par nos petits noms. Et du bon bord, il n'y a pas à dire, c'est le gros bon sens. Notre jour de noces, ma femme puis moi, comme de raison, on n'avait pas pris d'avance. On pouvait pas savoir qu'à la maison, chacun de son bord dans sa couchette, elle puis moi, Joseph Arthur, on couchait du bord de notre bon ange.
Et du bon bord, y a pas à dire. C'est le gros bon sens. Au lieu de faire une chicane, on s'est accommodé. Ma douce moitié puis moi, d'un compromis de circonstances. On s'est retrouvés main dans l'océan au beau milieu des draps, loin des deux bords. Et du bon bord, y a pas à dire. C'est le gros bon sens. Siméon se plaint toujours qu'à travailler, il arrive pas à joindre les deux bouts. Là, il chiole contre le gouvernement, puis il s'attend à ce qu'on y fasse des agréments. Tu mérites pas une récompense pour avoir perdu tes élections? Le député, il comprend ça comme des raisons. Ce serait pas juste pour ceux comme moi et Joseph Arthur qui ont gagné leurs élections. Être du bon bord, il n'y a pas à dire, c'est le gros bon sens. T'avais juste à être manquablement du bord des gagnants, pas des perdants. Ça prend pas une grosse jugeote pour se mettre ça dans la caboche. Moi, j'ai toujours compris, comme mon père y avait dit, ça devait couler naturellement avec le lait de ma bonne maman. Être du bon bord, il n'y a pas à dire, c'est le gros bon sens. Ah, c'était un chasseur de gibier. Il fait la chasse aux filles quand il peut en trouver. Il en aperçoit une derrière un gros pommier. Il court et il l'embrasse. La belle s'est fâchée. Hey, hey, hey. Sur la plus haute branche du pommier à grimper. Quand elle fut installée, elle se mit à chanter. Chantez pas tant la belle, je vous dégringolerai. Avec un peu de café, elle se mit à chiquer. Du pied du gros pommier, le galant a décampé. Sur le bord de la rivière, à l'eau il s'est jeté. À l'eau il s'est jeté pour se débarbouiller. De la première plonge, le galant s'est noyé. De la première plonge, le galant s'est noyé. Du haut du gros pommier, la belle s'est écriée. Ils nous croiront-ils, Joseph Arthur? Ils nous croiront-ils, nos petits-enfants, quand on leur racontera? À voir ta terre puis la mienne avec son foin puis son avoine, puis ses clôtures de parche bien alignées. C'est difficile à imaginer. Ils nous croiront-ils, Joseph Arthur? Ils nous croiront-ils, nos petits-enfants, quand on leur racontera? Quand mon Antoine puis moi, on s'est partis, puis toi de ton bord, Joseph Arthur, pareillement, à pas douter. Quand on s'est partis, ces terres-là, c'était ben du bois de bout, puis pas grand champ pour semer, puis nourrir des animaux en tout. Ils nous croiront-ils, Joseph Arthur? Ils nous croiront-ils, nos petits-enfants, quand on leur racontera? C'est quasiment tout à main d'homme, puis à main de femme et tout, que la terre a sorti de sous la forêt, pour devenir champ à labourer, puis à semer, puis à récolter, à main d'homme, puis à main de femme, puis à sueur de bœuf, à sueur de jouot. Ils nous croiront-ils, Joseph Arthur? Ils nous croiront-ils, nos petits-enfants, quand on leur racontera? Maudite roche, qui ressoude à chaque printemps. Maudite roche, crise de roche, calvaire de roche. C'est comme ça qu'Antoine disait des fois, quand il n'en pouvait plus de forcer de tous ses bras. Veux-tu que malheur arrive, à blasphémer de même? Ils nous croiront-ils, Joseph Arthur? Ils nous croiront-ils, nos petits-enfants, quand on leur racontera?
Il y en a qui disent que ces roches-là, qui poussent en terre sans qu'on les ait semées, c'est l'Iob en personne qui les fait monter du fond des enfers. Comme un châtiment, une malédiction. Les patates du Yob, il y en a qui disent. Avoir des terres des alentours, il y en a qui ont dû sacrer pas pour rire. Plus que mon Antoine. Nous croiront-ils, Joseph Arthur? Nous croiront-ils nos petits-enfants quand on leur racontera? Il y a des fois que le fou rire nous pognait, à force d'être fatigués. On roulait par terre jusqu'à en avoir des crampes à force de rire. Quand on n'avait plus la force de rire non plus, Antoine me prenait dans ses bras. Je t'en dirai pas plus, Joseph Arthur. En tout cas, je crée bien, c'est par un printemps de même qu'Antoinette, ma plus vieille, s'est faite. Et nous croiront-ils, Joseph Arthur? Et nous croiront-ils, nos petits-enfants, quand on leur racontera? À cette heure, c'est difficile à croire que ça pu être autrement. Moi-même, je me demande des fois si j'ai pas rêvé. C'est difficile à croire, même pour moi. Et cite Joseph Arthur, le premier jour qu'on est arrivé, Antoine pis moi, on a tué un ours puis on l'a mangé. C'est dur à croire, hein? Drette là, où se tient la moutonne avec son petit. Nous croiront-ils, Joseph Arthur? Et nous croiront-ils, nos petits-enfants, quand on leur racontera? Te rappelles-tu, Joseph Arthur, quand t'avais perdu la voix? Puis que je pouvais plus chanter le menu chrétien? Baptême, ça s'oublie pas facilement. Puis que c'est moi qui l'a commencé à ta place? Ouais. Oh, ça s'oublie pas non plus. Et que même Mémé Bouchard t'avait donné de sa fameuse tisane.
Oui, Joseph Arthur? La tisane de mamie. De quoi c'est qu'il y avait dedans? Mademoiselle, voulez-vous danser la bastringue, la bastringue? Mademoiselle, voulez-vous danser? La bastringue va commencer. Oui, monsieur, je veux bien danser la bastringue, la bastringue. Oui, monsieur, je veux bien danser. C'est pour vous accompagner. Mademoiselle, que vous êtes jolie, la bastringue, la bastringue. Mademoiselle, que vous êtes jolie, car la bastringue vous dansez. Oh, monsieur, que vous êtes gentil, la bastringue, la bastringue. Oh, monsieur, que vous êtes gentil, quand la bastringue vous dansez. Mademoiselle, vois-tu doré, la bastringue, la bastringue. Mademoiselle, vois-tu doré, tu vois très bien quand vous dansez. Oh, monsieur, que vous flattez, la bastringue, la bastringue. Oh, monsieur, que vous flattez, quand la bastringue vous dansez. Mademoiselle, va fléché, la bastringue, la bastringue. Mademoiselle, va fléché, pas au vent quand vous dansez. Oh, monsieur, vous avez remarqué, la bastringue, la bastringue. Oh, monsieur, vous avez remarqué, mon beau ceinturon fléché. Mademoiselle, vous avez dansé la bastringue, la bastringue. Mademoiselle, vous avez dansé la bastringue sur ce plancher. Oui, monsieur, nous avons dansé la bastringue, la bastringue. Oui, monsieur, nous avons dansé. Je suis prête à recommencer. Mademoiselle, je ne sais plus danser la bastringue, la bastringue. Mademoiselle, je ne sais plus danser car je suis trop essoufflé. Oh, monsieur ne sait plus danser la bastringue, la bastringue. Oh, monsieur ne sait plus danser. Je ne peux que l'excuser. Rosanna? Rosanna? Où c'est qui est passé, donc, elle? Joseph Arthur! Joseph Arthur, viens voir les belles framboises! Sont toutes mûres! Sont toutes à point! Me v'là, Rosanna! Ils sont bien belles, Rosanna! Ils sont bien belles!